The Hakha Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu NLD cozah nih 2020 in 2025 chungah phunghram ram le federal kong hi cu an tuan chuah lai ka zum lo tiah Pu Lal Than Cuang nih a chim. NLD cozah nih 2020 in 2025 chungah hin ṭhanchonak hi a bik in an ṭuan rih lai ka zum i party pakhat hruainak in an kal rih ko ahcun phunghrampi ram le federal kong ahhin cun an ṭuan chuah lai ka zum lo tiah Kale peng Chin Affair Minister ah independent in aa cuh vemi Pu Lal Than Cuang nih a chim. Federal hi cu hiti kan um sawsawh ko ahhin cun ka hmuh khawh lai ka zum lo, a si khawh lo tuk lawngah pek ding thil ah ka ruah. A ruang cu party pakhat hruainak in kan kal ko ahcun kan hmu lai lo. Mizapi nih biatak tein kan cawlcangh le kan aupi lawngah kan hmuh khawh lai ka zumh. NLD cozah nih federal a kan pek ding hi cu ka zum lo tiah Pu La Than Cuang nih Dhaka Times ah a chim. 2008 phunghrampi remhnak kong he pehtlai in NLD cozah nih an remh khawh lonak kong zong a chim. NLD nih cozah nih 2015 kum thimnak a rak luh lio ah 2008 phunghrampi remh hi a rak aupimi aa tel ve. Phunghrampi remnak kong zong hi an tuah ko lai nain a lam a um lo. 2008 phunghram ning ah zatuak 75 lonh zongah remh khawh a si bantukin atu zongah zatuak 75 cu an lonh lo i hmailei zongah an lonh kho hlei lai lo. Asinain a bik in an tuah ding ka zumhmi cu ṭhanchonak lei hi a si. Ṭhanchonak lei hi kan herh tukmi a si i kan ṭhancho tikah pum lawng si loin kan ruahnak zong a ṭhangcho ve lai tiah a chimchap. Pu Lal Than Cuang hi mino te a si. 2020 thimnak ah Sagaing ramṭhen Chin Affair Minister ah aa cuh vemi a si. NLD in Pi Lalrinmuani nih a tei hna tiah an theih. Chinland FC nih Chinland for Palawa minput in tangka sing 50 bawmhnak an pek ṭhan. Chinland FC nih Chinland for Palawa minput in a wilinak Palawa ralzaam le hartongmi hna sinah tangka sing 50 bawmhnak an pek ṭhan tiah November 23 ah kan theih. Tutan hi a wilinak a si. November 23 ah Palawa kan unau hartongmi hna sinah inn zakhat sinah innkhat ah thong 50 cio in bawmhnak kan pek hna. Tangka fang in a dihlak ah sing 50 a si. Hi bawmhnak hi ramchung ramleng in miphun hawi thinlung he kut a samhtu hna thawngin a si caah kan i lawm taktak tiah Chinland FC President NC Thawng Ṭha Thang nih Dhaka Times ah a chim. Tutan Chinland FC nih bawmhnak a pekmi a wilinak a si cang. Hmailei zongah pehzulh in bawmhnak pek ding an i tim tiah kan theih. CHRO nih COVID-19 runvennak ah ramri khua a bawmh. The Chin Human Rights Organization nih Chin ramkulh India ramri a ummi khua 13 ah COVID-19 runvennak he pehtlai in bawmhnak a pek lai tiah November ni 23 ah kan theih. Ramri in a lutchuakmi an um lengmang tikah i runvennak ding ah tiin kan pekmi hna a si. Tonzang, Tedim, Falam, Thantlang le Palawa peng ah kan pek hna lio a si. Palawa ahcun Sami i a ummi ralzaam hna sin tu ah kan pek lio a si. Hi khuate 33 ah hin khua luhnak i kutṭawlnak le sianginn ah kutṭawlnak pek ding in kan rak timh nain sianginn an khar dih caah khualuh chuahnak tu ah an bunh ṭhan. Sianginn an hon ṭhan tikah hman khawh ding a si ko tiah Deputy Director Manager Sang Uk Lian nih The Hakha Times ah a chim. A lutchuakmi hna kutṭawlnak hmurhuh le tlangaunak seh pakhat pek an si i mah holh cio in lehmi COVID-19 runvennak theikauhnak zong an phawt chih hna tiah kan theih. Atu i CHRO nih a tawlrelmi hi Local Research Center nih Asset to Health Fund bawmhnak in a pek chinmi a si tiah kan theih. Atu lio Hakha ah innsaknak thil man le datsi man a tla. COVID-19 pulrai ruangah Hakha innsaknak thil man le datsi man a tla tiah kan theih. Innsaknak thil zuartu le datsi zuartu hna nih atu lio cu kan theih cio bantuk in COVID-19 pulrai lio a si i mi tampi nih cun thil man a kai lai tiah kan ruah cio. Asinain kan laknak lei ah a man a ṭum caah kannih zong a man kan ṭum ve. Nain a phorhnak lei belte ahcun kan har ngai tiah November ni 19 ah The Hakha Times ah an chim. Hi kong he pehtlai in a dang hnipuan fanh ai man belte cu a hlan bantuk in a si ko tiah kan theih. Tukum Thantlang peng khuate tam deuh ah kungvi a ṭha. Tukum 2020 Thantlang peng khuate tam deuh ah kum dang nakin kungvi a ṭha deuh tiah khuami hna sin in kan theih. Hi kong he pehtlai in Dawn khua upa Pu Than Ṭhuam nih tukum kan khua kungvi a ṭha ngai, a ṭha bikmi kum a si. Kan khua hi inn 202 kan si i tukum tlanglo a tuahmi inn 87 kan si. Kan i cawm dih. Hmanphek zong atu tiang ahcun a ṭha ngai tiah The Hakha Times ah a chim. Tukum cu kum dang nakin kum kungvi a ṭha deuh. Lei hi cu kan ṭuan dih rih lo nain ṭin 300 a ngeimi hi inn 15 kan um. Kan i lunghmuih ngaingai ko tiah Thangzang khuabawi Pu Lal Chum nih The Hakha Times ah a chim. Nikum 2019 kha cu paam kum a si i tirawl eidin har ngai in a ummi khua tampi an um tiah kan theih. Tukum cu Zanak tlang, Manzang tlang, Bailam tlang le khuate dangdang zongah kungvui a ṭha ngai hna tiah kan theih. Na rianṭuannak na dawr thil fak than tuah na duh si ahcun Dhaka Times nih man fawi tein le na lung a tling tein kan i tuahpiak lai. Thawngpang tling le a dikfelmi thawng ngaih le zoh na duh a si ahcun Dhaka Times Facebook page kha like le follow share in rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tutan Dhaka Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Tainak a si.